Y qué beza. Joder. ¿Qué coño? ¿Dónde coño estoy? Coño. ¿Qué hice anoche? Ah, sí. Peter. Qué cabrón. ¡Oh! Putos enanos, dejad de martillarme la cabeza. A ver. Sí, quedamos ayer con Peter, que quería... que quería salir con unas alemanas. Ya, puto vodka, joder. Mira que le dije que comprara otra cosa que el puto Chilivensky. Joder. ¿Y dónde coño estoy? ¿Y Peter? ¿Y las alemanas? ¿Qué coño habrá pasado? ¿Y qué coño es? ¿Dónde estoy? ¿Qué es esto?